ой сучкамен жазбас мені бұртыма отыма өтірік әңгімеңді жинап қой жарай ма күнстікті сатып алдың ба баратын алдыңа есіңді жинап жұмысқа тұрған жаңа қадым мен адам болғанда сен мені жаман екке бұрмалы құртпа зар болып қаларсың көтіңдегі құртыңа айтып қой тыныш дос жұртыңа мені көргенде өзгенің алдында сен ойла қыртыма бір күн ішіндегі дүниеден басып шығар сыртыма сенің қызың неге асыла бергісі келеді менің мойныма менің атағым мен ақшам келіп болды ма йо тамама тиме бір күні сені де қоямын орныңа